Искренние извинения вам, Рамзан Ахматович. Прошу вас прощения. Прошу прощения. Простите меня, пожалуйста, Рамзан Ахматович. Инстаграмехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан агӀоне язвеллачу цхьана жима стага стигал къегӀа баттахь цуьнан эфирна ша йинчу комментарехь шайтӀа ду аьллера иза. Кадыровс ваӀда дира, шена вас йинарг карор ву, хӀаллаквийр ву ша аьлла. Я найду тебя, да, и мы посмотрим, да, кто из нас шайтан там. Комментатор хиллера шен деца-ненаца Подмосковьехь вехаш 15 шо долу Дагестанера схьаваьлла жима стаг. Масех де даьлча Кадыровга къинтӀера валар дийхира цуьнан дас Дагестанехь бехачу гергарчара. Кхиъна вогӀучу кӀанте нуьцкъала бехк ца билар деха таро эргӀад бахийтинера социал машанашкахь йозанаш дуьту нах. Цара флешмоб олу акци йолийнера интернетехь «Кадыров шайтӀа» аьлла цӀе а тиллина. ТӀаьхьо цуьнан масийтта декъашхочо къинтӀера валар дийхира Кадыровга, шаьш иза сийсазван гӀортарна. И официально заявляю, что Рамзан Кадыров шайтан. ТикТокехь хӀара видео дӀахӀоттийнера Пермерчу дешархочо. Масийтта де далале интернетехь яьржира Кадыровга къинтӀера валар доьхуш цо дӀаяздина видео. Цул сов цо дӀаехира социал машанашкара шен агӀонаш. Я хочу принести свои искренние извинения перед Рамзаном Кадыровым. Кадыровна хьажийна ша дийцинарг бахьана долуш бехк ца билар деха дийзира 9 шо долчу ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу тиктокерна. Я балкарец, меня такими фишками не запугать. Вы приедете сюда, да? Давайте, я вас жду, я не боюсь тебя, Рамзан, я тебя не боюсь. Цкъа дуьххьара флешмобехь дакъа лаьцнера цо. Ткъа тӀаьхьо видео арахийцира шена бехк ца билар доьхуш. Я не должен был вести себя так по отношению к человеку старше меня возрастом. Кадыровга шена къинтӀера валахьара бохуш вара Тула кӀоштара блогер. Прошу вас прощения. ТикТокехь Ӏедалхочух шайтӀа аьлла, цо хьехар дира цунна, тапча йоцуш дӀаса ма лела, хьайн Ӏожаллах лийр вац хьо аьлла. И когда мальчик сказал, что ты шайтан, я тебе скажу так: он действительно прав. Дукха ца Ӏаш тиктокера Максим Глазуновс видео дӀаяздира Кадыровга шен гечдар доьхуш. Я хочу принести свои искренние извинения вам, Рамзан Ахматович. И ролик шен агӀонна тӀера хӀинца дӀаяьккхина блогера. Дуккха а нахе гечдар дехийтар, муьлхха а критика ярна лазаме реакци яр дузу бакъонаш ларъярхоша Нохчийчохь Кадыров вазваран пропаганда дӀахьош хиларца, ткъа ша иза Ӏедал шен кара ца далийта гӀерташ хиларца.